สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ใน Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 16 แล้วที่หายไป1 วันเนื่องจากขี้เกียจหายไปว่ะมันก็ไม่ได้หายหรอกเพราะว่าก็อัพคลิปเอาไว้เนอะออโต้เซฟอะไรขนาดนี้เนี่ยไม่เข้าใจออโต้เซฟแบบ8-9 อันอะไรขนาดนี้เลยเหรอคุยกับออโต้เลย Otto, is now a good time? It's not a bad one. How's Jill doing? จิวเป็นไงบ้าง She's been better. เธอดีขึ้นแล้ว Tai is making sure she gets the rest she needs. Good. อาจจะให้เธอพักผ่อน Any word on ตาม Kuka's สมควรนะ movements? Vivian's doing what she can to try and track him, but she's feeding on scraps. We've วิ sent เวียนพยายาม ours ตาม out to หา the แล้วก็ไม่เจอ Ghostbreakers and นะ our คุ other ก้า friends in the West, asking them to keep their eyes peeled for anything unusual. No leads yet, but it's only a matter of time. All right. Let me know when you find something. บอกเข้าด้วยนะเจ้าได้อะไรอัปเดตขึ้นมา Clive? คลาย Still busy saving the world? ยังยุ่งเกี่ยวกับการกู้โลกอยู่เหรอ Mid. มิด When did you get เจ้า back? กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย Just now. เมื่อกี้นี่แหละ What about your studies?แล้วเจ้า Adjourned. เรียนไปถึงไหนแล้วล่ะ Since Hugo Kupka invaded Rosaria. All the canvas in uproar about it. มาถึงก็บ่นยับเลยนะ He's turned rogue. It'll be us next. You try concentrating with all of that. All right, you win. พอแล้ว How เรา long ชนะ will ไป you เล be ย staying this time? Dunno. รอบนี้มา A นาน while ขนาดไหน most แล้วเนี่ย likely. Any road, while I'm here, I was hoping you could do us a favour. Mid. You can't just expect me to. Please oblige her. วุ่นวายไปหมดนะครับ While we are busy tracking down Kupka, you should have a little time to spare. ตอนนี้เรายุ่งกับ Yes, sir. ตาม Now there's คุ a ก base ก้า I อยู่ haven't นะ seen in a while. อาจารย์ Shouldn't you have it buried in a dusty... old tome? โอ้ใคร I ไม่ได้มิดเนี่ย did, till a familiar trill pricked my ears. As ever, your exuberance is a breath of fresh air, which successfully scattered the painstakingly assembled fragments of my thoughts. น่ารัก Take อะ that as a compliment. Well, Clive, you heard the professor. So, I'll meet you in the storeroom when you're done. Wait, hold on. Breath of fresh air. Bloody tempest, more like.
ปลายไม่รู้จะพูดอะไรเลย ได้แต่งง Otto, you got my guilt? Huh? What are you all about? เกิดอะไรขึ้น My อย่างแก fee for bringing Mid across. She said you were paying. ค่า Little ใช้จ่ายที่ข้าพามิดมาสิน้าบอกว่าเจ้าจะเป็นคนเคลียร์ Storeroom, was it? I wonder what Mid's plotting. ที่ห้องประชุมกันเหรอน่าสงสัยจริงๆว่ามิดมีแผนอะไร Thank you, Sid, for coming back to us. You're the glue keeping this place together. Shouldn't you be getting some rest? You took your time. I'm a busy man, Mid. ตายอยู่ I'll get บ้า to the มิด point then. I want to turn the room down there into a workshop like the one I had at Dad's place. Mid, you've only just come back. And I've been thinking about it for a while. Dad said I had a knack for engineering, told me everything he knew about it, then sent me off to Canva to learn everything he didn't. That Mình was bên his plan sang for hả? me, that one day I'd put my studies to use for the good of the cause. But I'm helping no one stuck at school. I've studied enough. It's time I put my knack to work. I know that I can help the people here, and I want to do it. Well, well, well. If Sid could see you now. All right. I'll tell Otto you'll be staying. I knew you'd say yes. โอ้โทษที Which นะ is why I wrote up a list of jobs for you. For me? Who else? What do you want me to do? First things first, I need เจ้าอยากให้ข้าทำอะไรกัน and แน่ materials to start making my own. There's the design Dạ, stuff lấy I need materialนะครับ and the stuff it needs smithing from. The other materials I can work myself. Just need a generous benefactor to lay them on for me. Apart from the wood, I'll need a carpenter for that, but I can just borrow yours. Is that everything? For now. I'll let you know if I need out else. ตอนนี้ก็แค่นี้แหละถ้านึกอะไรออกนะข้าบอกอีกทีนึงวุ่นวายไปหมดอีหนูเอ้ย Where to start? Materials and tools. That means Karen and Blackthorn. ต้องไปหาชาวรอนกับแบ็กตอนนะครับวิ่งทางนี้ก็ได้นี่ว่า Sid's gonna chop off Kupka's head this time. You were born in Rosalith, weren't you? How's it coming along? Nearly there. Blackthorn, you busy? เจ้ายุ่งอยู่เปล่า What does it look like? ดูเหมือน I ว่าข้า have ทำอะไร a อยู่ commission อะ for you. From Mid. ข้ามีงานให้เจ้า She จากมิด requires certain tools. นางอยากได้อุปกรณ์อะ Do you think you can make them? เจ้าคิดว่าเจ้าทำได้เปล่า Bloody hell. เวเนย She planning to build with this stuff? An airship? นี่มันไว้ทำอะไรเนี่ยเครื่องบินกันเหรอ See what I can do. ข้าดูว่าข้าทำได้ Sure, บ้าง I'll นะ bring them over when I'm done. บอกนะว่าข้าจะเอาไปให้ถ้าข้าทำเสร็จอะ My thanks. ถ้าข้าทำนะ And Mid's, no doubt. ขอบใจมาก Was wondering where you got to. เจ้าอยากได้อะไร Mid's งั้น back แน่ from Canva. มิดกลับมาแล้ว Have นี่ you seen her? เจ้าเจอนางหรือยังเพิ่งเจอเมื่อกี้แหละ She's planning to set up a workshop in the stores. นางวางแผนว่านางจะสร้างอุปกรณ์อะในสโตร์แล้วก็ขอให้ข้ามา Ask me to buy her some materials. ซื้อของ Here's the ให้ list. นางด้วย ตามลิสต์เนี้ย Think you can find everything on there? เจ้าคิดว่าเจ้าจะหา Yes, sir. ตามนี้ได้ไหม Wouldn't be much of a trader if I couldn't. ไม่มีอะไรที่ข้าหาไม่ได้
As for payment, เยี่ยมมากเล It's ย paid. แล้วราคา 100 ล่ะ times over by what that girl's done for us. If it weren't for her filters, we'd have naught to drink but blight water, and that would have drained the life out of us long ago. indeed it would. I'll send the stuff on to Mid when it comes in. Thank เดี๋ยว you. ข้าจะเอาไปให้มิดเอง ถ้าของมาครบแล้ว That just leaves the carpenter. Let's see if Bardolph's available. คุยกับช่างไม้เหรอ Is it business or pleasure? อ๋อโพชั่นกูเกลี้ยงเลย It'd better all be here. You're rubbing me blind, you know. Come again. Oh, don't. I'm not much bothered either way. ช่างไม้ข้างล่าง Jill looked white as a sheet when they brought her. Do with a good oiling. Should be enough to keep. How do, Master Sid? ว่าไงมาสเตอร์ซิด Bardolph. บอลดอฟ Mid's looking to build a workshop in the storeroom. มิดกำลังจะสร้าง อุปกรณ์บางอย่างในสโตร์รูมอะแล้วเธอ She ต้องการ needs the ช่าง aid of ไม้ a ไป skilled ช่วยด้วย carpenter. So naturally I thought of you. Well, I'd Can't love let to it help do you job. on this however I can. But I'm afraid I got my hands full just keeping ต this อนนี้ place ข่างานเยอะ afloat. มาก There's holes need patching, and if I don't patch them, we'll all of us sink into the mere. I'd gladly spare Mid all the time I have, but... ข้ายินดีนะ ที่จะได้ไปช่วยซิดที่จะไม่ใช่ซิดข้ายินดี ที่จะได้ไปช่วยมิดนะ แต่น่าเศร้าอ่ะ Truth ที่ is, ข้ายุ่ง I มาก ain't เลย got none. I see. ข้ารู้ Doesn't have to be me, though, does it? What about that other fella? You know, the one over at Martha's Rest. Bernard, was it? มีอยู่คนนึงอ่ะ ชื่อเบอร์นาร์ด And he is a friend of the cause. I'll ask Martha if she can spare him. Thank you, Bardolph. เดี๋ยวข้าไปถามมาตาดูก่อนว่าขอมาช่วยได้ไหม thank you บอลด็อก Ah, Clive. Clive? What brings you to the rest? อะไรพาเจ้ามาที่นี่ล่ะ Home finds itself in need of an extra carpenter. บ้านข้าหา I wondered if I might be able to Carpenter borrow you Bernard were- for a short while. ข้าอยากรู้เป็นไปได้ไหมที่จะขอ I don't ข้า mind ขอ if เบอ you ร์นาร์ด do. มาช่วยอะ We're all friends here, aren't we? Thank you, Martha. ไม่มีปัญหาเล Do ย you know where I might find him? He ขอบ went คุณ up มาก to มาถ้า Cresta on เจ้ารู้ไหม business. ว่าข้าจะหา No เขาได้ idea จากที่ไหน what mind. Place is a ruin. Far as I know, he's still there. I'll look from there then. เดี๋ยวข้าไปหาเอง ขึ้นมานี่ไม่ใช่เลยนะ หวังของนึกว่าจะมีหีบสมบัติอยู่โป๊กเกอร์ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้
Stay sharp. วิ่งออกทางนี้แล้วเดี๋ยวเรียกโชโกโบ Come on. Faster. วิ่งแบบดุดันไม่เกรงใจใคร All right. If it ain't the lad who saved my life. โอ้ยจะเอามาช่วยชีวิตข้าเหรอ Place like this. อะไรพาเจ้ามาสถานที่แห่งเนี้ย Martha said I might เจ้า find ไง you เบอร์นัด here. มาตาบอกว่าข้าจะหาเจ้าเจอที่นี่ข้ามีธุระกับเจ้า I have a นะ position for you. Oh, do you know? เจ้าน่ะเหรอตอนเนี้ยเหรอซิดก็อธิบายให้เบอร์นาร์ดฟังนะครับว่าต้องการตัวไปช่วยงาน Building a workshop, you say? Well, that beats tacking boards to bridges, sure enough. And if Martha didn't mind. แต่ถ้ามาตาไม่ซีเรียสที่ข้าจะไปช่วย Me being gone a while, then neither ถ้า do งั้นเจ้าก็ I. บอกข้ามา You ว่า just ข้าต้องไป tell me ที่ไหน where you want me. That's the spirit. เยี่ยมเลย I couldn't ask a favor, though, could I? Before we go? Of course. มาซ่อมบ้าน And ที่ there นี่นะ is Cressida, where I grew up. Ain't much left of it now, though. Except my parents' graves. เป็นบ้านเกิดนะครับ But I came up here hoping to visit. I even patched up the bridge to get across. Only to find the place crawling with fiends. But you're a dab hand when it comes to dealing with beasts and bogles, ain't you? Any chance you could, It's the least I can do. Well, thank you kindly. เดี๋ยวจะสร้างบ้านที่นี่นะครับ แต่ว่ามอนสเตอร์เยอะเหลือเกินถ้าเป็นไม่ได้อยากให้คลายช่วยเคลียร์ให้ประมาณนั้น This shouldn't take long. รอมันซะรอซะตาย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะอย่างเท่วืดเต็มต่อยไม่โดนเผลอจัดเลยกูทีนี้มาเฮ้ยหมดแล้วนะ
ไม่พ้นช็อตแม่งอุ๊บซ้ำ28,000ไปดิโอ้หลบเป็นลิงเลยกูจบเรื่องซะวืดเฉยลืมไปเพราะไม่มีท่าพารูด้าแล้วไม่มีตัวลดหลอดสแต็กนะ That should do it. น่าจะจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ You made short work of that lot. ตัวช่วยได้เยอะเลย Thank you, son. Now my folks ขอบคุณ can มาก rest เพื่อน in peace once more. How long is it since the village was abandoned? Oh, people started packing their things after the duchy fell. Between the Blight and the Imperials, you just couldn't make ends meet. Must be nigh on a decade since the last wagon left. Though it may as well have been a century, looking at the place. ดูฉากหลังที่เป็นหญ้าเอาจริงจัดเลย I'm sorry. Don't be. Can't live in the past, no matter how nice it might have been. As soon as I'm done saying a prayer for those that raised me, it's onto your hideaway. I'll meet you there. ข้าจะไปเจอเจ้าที่ไฮเวย์นะ That should take care of Mid's little list. Better head back before she thinks of anything else. ไปหาน้องมิดชัย Jill looked white as a sheet when they brought her. It's all right. See, there's nothing to มีเพลงอื่นไหม แต่เพลงนี้แล้วกันตึมตุยดิ Clive, ตีอะไรได้วะ Sancfordian, do you? โอ้โห เพิ่มขึ้นมาอีก โหดจัด ชาร์ดคุณแล้วคุณใช้อะไรอยู่ อ๋อ ใช้แพลทินัมซอสอยู่แล้ว คราฟก่อนอื่นต้องคราฟผม Should last you a good while. 74 อ่ะ ตีแล้วก็ยังสู้ไม่ได้อ่ะ I
นี่62 Hunter Arm Close That it? Fine. ติดเทปซะแล้วอาวุธกู How's it coming along? You were born in Russellif, weren't you? But I want to help Miss Middledore with her experiment. All right, Clive? เรียบร้อยไหมคลาย I am. เรียบร้อยดี I've placed your various orders, and a carpenter by the name of Bernard is on his way from Martha's Rest. ข้าจัดการให้เรียบร้อยแล้ว Thanks, Clive. สุดยอดเลยขอบใจมากคลาย Anything else you need? แล้วมีอะไรที่เจ้าต้องการอีกไหมไม่มีแล้ว Blackthorn and Lady Karen have already sent over everything I asked for, and I've got all my... มึงพูดเร็วมากแบล็กซอนกับเลดี้ชารอนเอาของที่ข้าต้องการมาส่งให้หมดแล้ว plans drawn up. แล้วตอนนี้ข้า So as ดำ soon เนิน as งานตาม Bernard แผน gets ได้ here, แล้ว we can get to work. ถ้าเบอร์นาร์ดมาถึง I ก็ can't จะเริ่ม wait. งานได้เลยข้าแทบรอไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ให้เครื่องประดับเลยว่ะ That's my good deed for the day done. Let's see how Jill's faring. Shouldn't you be getting some rest? ไปมีเควสก็ทำเข้าไปไม่ได้ เข้าไปก็คือเป็นเควสเสริมเลยก็รอก่อน How may I help you today, Clive? Is everything we've received and everything promised? You earned this. Here you are. All done? Fancy a look at the list, do you? Seen enough? ของที่ได้มาใหม่ดีไหมเพิ่มฮิลลิ่งเพิ่มฮิลลิ่งอันนี้แหวนช่วยนะอันนี้เพิ่ม ability เพิ่ม AP 20% เพิ่ม EXP 15% เพิ่มเงิน 35อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก accessory ที่ใช้กับอสูรของเรานะครับมีอะไรเหรอคูโบ I don't think. เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ Ah,
My favorite pupil. How may I help you today? อีลุงตุงนางแล้วหมดเลยดูดิความเชื่อมโยงHere you are. โรซาเรียบริเวณนี้ไฮเวย์มันอยู่ตรงกลางเลยอะThus ends today's lesson. Yeah. What's everyone whispering about? The little ones have been up to their old tricks again. Do you have a moment, Sid? A team of curse breakers has gone missing near Northreach. Which team? Coles. They were sent to liberate a carriage of bearers before they could be smuggled to market. They were moving in for their assault when the carriage was attacked by goblins. A cursebreaker managed to release a stolus amid the confusion, but... this was days ago. They should be back by now, but I've heard nothing from any of them. I can't help but worry that... They know the work is dangerous. But I'm sure they're fine. But what if I've got them all killed? Before they go out, I always remind them why we're doing this, what they escaped, and what we're freeing people from. But I never really thought how my words might affect them. What risks they might take because of the things I've said. ว่าอยู่แล้ I'll ว go and find them. We'll both rest easier knowing they're safe. Thank you, Sid. And I'm sorry to trouble you with this. The plan was to intercept the slaver somewhere in the Dragon's Eyrie. I can't tell you much more than that, I'm afraid. That should be enough to go on. If they were there, Torgal will track them down.หา Dragon's Eyrie ที่ไหนละทีเนี้ยไม่ได้ตั้งใจอ่านด้วยเมื่อกี้นี่ไปดีครับอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ Slavers don't even... น้องช่วยเราได้เสมอ What's
ใจเย็นเฮ้ย Cole, I'm glad you're in one piece. ดีใจที่ยังรอดอยู่ Sid, if you don't mind me asking, what are you doing here? ซิดแล้วจะมาทำอะไรที่เนี่ย Doris sent me to find you. ดอรี่ส่งข้ามาหาเจ้า นางไม่ได้รู้นางไม่ได้รับข่าวสารอะไรเลยตั้งแต่ มีการโจมตีเข้ามานางก็เลยเป็นห่วง She เจ้า hasn't heard anything since the attack. She's been worried about you. I sent a runner to the Dame in Northreach. The hideaway should have learned of our survival yesterday. Well, I'm here now. And it looks like you freed the bearers. ตอนนี้ข้าอยู่นี่แล้วให้ดูเหมือนเจ้ามาพาพวกแบร์เรอร์มาด้วยแน่ The rest locked themselves in the slaver's carriage rather than fleeing when they had the chance. I want to help them, Sid. But we're barely in any state to protect those few we did save. ก็อยากช่วยพวกเขาเนาะซิด You made the right decision. Now where's the carriage? สิ่งที่เจ้าทำมันถูกแล้ว Must still be out there. มันมีกรอบบินอยู่ตรงนั้นน่ะ To here. เจ้าจัดการหน้าที่ของเจ้าตรงนี้ไว้เถอะดูแลผู้บาดเจ็บซะเดี๋ยวข้าไปจัดการตรงนั้นเอง I'll handle the rest. All right. Just follow the path to the south. ไปตามทางใต้นะ You'll come across the carriage soon enough. เดี๋ยวเจ้าก็เจอ Please, hurry. รีบหน่อยนะ If we get to those bearers, the poor souls will be eaten alive. I won't let that happen. Thank you. ถ้าเกิดเจ้าไปช้า And Sid, พวกแบร์เรอร์ที่เหลือจะไม่รอด Don't thank me just yet. แต่ข้าจะรีบไป ไม่ต้องคิดมากมันอยู่แค่ตรงนั้นเอง They're trying to get into the carriage. Too slow. โอ้โหหลบไม่ทันโอ้ไม่ได้ดูอะไรของเราเนี่ยตายซะกระหน่ำอย่างรุนแรงทุกเดียวโอ้โห42,000ถ้าเมื่อกี้กดถูกก็น่าจะ44,000 45,000Who are you? เจ้าเป็นใคร A friend. เป็นเพื่อนเจ้า More survivors. มีใครรอดอีกไหม Why didn't you flee with the others? ทำไมเจ้าถึงไม่ไปกับคนอื่นเขาล่ะถ้าพวกล็อบบินมันผ่านประตูนั้นมาได้แล้วก็เจ้าอาจจะไม่มีโอกาสรอดแล้วนะ If the goblins had made it through that door,
You wouldn't have stood a chance. Why should we run? ทำให้พวกเราต้องวิ่งหนีอ่ะ One miserable death's no worse than another. มันมี Perhaps. ไม่รู้ว่ารอดหรือตายอะไรแย่กว่ากัน But we're here to give you another choice. มันก็อาจจะใช่แหละแต่พวกเรามาที่นี่เพื่อมอบทางเลือกอื่นให้เจ้าอิสระปลอดภัยชีวิตของเจ้าไม่ต้องถูกทำร้ายมากับพวกเราให้พวกเราปกป้องเจ้า Come with us. Let us protect you. Sid, I couldn't just let you. Sid, you weren't too late then. Thank the gods. โอ้เจ้ามาทันขอบคุณพระเจ้า His life to save yours. ชายคนนี้เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยชีวิตพวกเจ้าเลยนะเพื่อมอบโอกาสให้เจ้า To อีก give ครั้ง you ห a นึ่ง second chance. Fine. ได้ Do with us what you will. What we'll do with you is take you to... ทำอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องทำเลยสิ่งที่พวกเราจะทำก็คือพาพวกเจ้ามาในที่ปลอดภัยหลังจากนั้นก็เลือกพวกเจ้าเลยชีวิตของเจ้าชีวิตเป็นของพวกเจ้าเอง Your lives are your own now. You can leave the rest to us, Sid. We'll get... ท่านไปพักผ่อนเลยแล้วซิดเดี๋ยวพวกเรา back to the hideaway. จะพาทุกคนกลับที่ไฮเวย์เอง I'll let Doris know we're expecting new arrivals. ขอบใจมาก เดี๋ยวข้าไปบอกดอยเองให้เตรียมพร้อมรับสมาชิกใหม่กลับไปด้วยเล่นพอดเพราะว่าบางทีแปลไม่ทัน The little uns have been up to their old tricks again. Sid, welcome back. ยินดีต้อนรับ A Stolas from the Dame arrived not long after you left. If I'd just waited a little longer, I might have been able to deal with things myself. Or maybe I wouldn't. I keep making the wrong decisions. Cole and the others got home safely. You made โอ้ exactly ปลอ the ดภัย right decision. เจ้าตัดสินใจถูกแล้วล่ะ I was lucky. ไม่ข้าแค่โชคดี I've been tracking that slaver for months, and ข้าตามพวกสเลเวอร์มาเป็นเดือนแล้วหลังจากนั้นน่ะข้าส่งโคและเจ้า I said Cole, Aye. and you after them, woefully unprepared. What kind of leader sends people into danger without ผู้ consideration? นำประเภทไหนอ่ะที่ส่งคนไปอยู่ในอันตราย โดยไม่พิจารณาถึงความเสี่ยงทั้งหมด I ก่อ should น have urged greater caution, told Cole to be wary, to pull back at the first sign of trouble. รู้สึก We ผิด swore นะครั the บ same oath as you, Doris. It's good to see you safe and well. ข้าดีใจที่ Cole. ได้เจอเจ้าโค I'm sorry. ข้าขอโทษ With ด้วย due respect, we Cursebreakers don't risk our lives because you commanded of us. We risk them because we believe in our cause. ด้วยความเคารพนะครับ พวกเราเคิร์สเบเกอร์ไม่ได้เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงเพราะเป็นคำสั่งของพวกคุณเพราะว่าคุณสั่งให้พวกเราทำแต่พวกเรายอมเสี่ยงเพราะ No พวก one เรา with เชื่อ doubts ใน ever เรื่องพวก joins นี้ our ranks. The agony of removing the brand more than sees to that. พวกเรามีความเชื่อนั่นแหละ You'll know how much bravery that takes. Cole, I never doubted your courage. Only my ability to see it put to good use. Thank you for your faith in me. I'm not sure I deserve it. ขอบใจท่าน I มาก sometimes wonder if I might prefer to riskที่เชื่อ death ในตัว alongside ข้า the others.
แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าข้าคู่ควรจะได้รับมันหรือเปล่า Ask it of them. But I'm a curse breaker. I swore an oath too. I have a role to play, and I must trust that I'm the right one to play it. You will. In time. แปลเหนื่อยเหลือเกิน ถูกบ้านผิดบ้างข้ามบ้างก็ขออภัยนะครับ จบไป1 เควสอยากจะรับเควสย่อยตรงนู้นก็ต้องเข้าไปเควสหลักก่อน Clive. โอ้ไลฟ์ Talia. How's Jill? อาจารย์แล้วจิวล่ะ but she still needs พั her กผ่อน rest. อยู่อะเธอต้องพักผ่อนหน่อย ใช่แล้ว Take ข้า good ก็วาง care แล้ว of แหละ her, won't you? I'll do my best. ข้าจะทำให้ Gav ดี was ที่สุด looking for you. อ๋อกราฟหาเจ้าอยู่อะหมอนั่นบอกว่ามีบางอย่างที่จะโชว์ให้เจ้าดูอะ He said he had something to show you in the shelves. The shelves. ที่เชลฟ์เหรอ Oh, that's right. โอเค He went to ask Harpocrates about Torgor. หมอนั่นคงไปถามอะไรฮาร์โบเครเกี่ยวกับโชเกิลนะครับ He must have found something. กราฟคงเจออะไรบางอย่างแล้วล่ะ You have the look of a man with the twins upon his shoulders, Rodrigue. Talia has tasked me with removing a curse breaker's brand. But it's my first time and I don't think I can do it. ข้าคิดว่าข้าทำไม่ได้ What happens if I fail? ข้ากลัวว่าข้าจะทำพลาด You survived, I know, but ข้ารอดมาได้ as many เจ้าก็รู้ die, แต่ let's recover. Is it really worth the risk? You don't need me to answer that. You know full well what we're fighting for. เจ้าไม่ต้องข้าวเจ้าไม่ต้องตอบข้าก็ได้ แต่เจ้าก็รู้นี่ว่าเจ้าสู้เพื่ออะไรอยู่ I hope as much as you that one day bearers can walk among others as equals. ข้าหวังว่าพ่อกับเจ้าแหละว่าวันหนึ่งแบรเดอร์จะสามารถเดินเคียงคู่ไปกับคนอื่นได้ แต่จนถึงวันนี้พวกแบรเดอร์พวกแบนเด็ด But until that day, a brand is a burden. คือพวกฆาต We กร must lift that burden. In order to go undetected, the operation may be dangerous, but it's also essential, and we undergo it willingly. กูแปลเหนื่อยเลย I still wish there was some other way. ข้าหวังว่ามันจะมีทางอื่น Griping about my lot helps no one, I suppose. Don't worry. I'll do what must be done. ไม่ต้องห่วง Unfortunately, ก็จะ the ทำสิ่งที่ first ข้าต้อง thing ท that he's doing is the preparation of a ำแต่โชคไม่ดี อย่างแรกที่ต้องการจะทำก็คือ เตรียมตัว การเตรียมอะไร draft to do the pain เกี่ยวกับความเจ็บปวดอะไรสักอย่าง something I can't do with the infirmary's ammonia supply so low. ก็คือให้เราหาของนั่นแหละ we have would barely be enough for removing a splinter, let alone a brand. Just tell me what you need. บอกว่าจะต้องการอะไร Oh, thank you. No one knows Herblord like Taya, and she swears by ammonia for easing pain. It's simple enough to find if you know where to look, and fortunately for you, I do.
along the river near the village of Amber over in Rosaria. Just search for the bright blue blossoms.เฮ้ย ตอนนี้สตรีมมันลดราคานี่หว่าเราต้องไปที่ไหนวะเนี่ยทุกคนไม่ไกลไม่ไกลทำไมมันต้องทำเสียงตื่นเต้นขนาดนั้นมันมีอะไรให้ตื่นเต้นขนาดนั้นเชียว Now for those herbs.โดนเอาทีเดียวเองว่ะไม่หนำเลยหนึ่ง This is the only plant around here with blue flowers. I hope it's the right one. หมูตู้มากเควสให้โคตรไม่มีอะไรเลย The little ones have been up to their old tricks again. I hope you didn't have too much trouble finding the ammonia. มือถือฉันสั่นแรงแล้วเกิน Only the usual. Oh, yes. This is it. And more than I was นี่ expecting. มันมากกว่าที่ข้าหวังไว้อีกนะเนี่ย I dare say the patient won't feel a thing. That is, unless I... You'll do fine. Taya trusts you, which means I trust you. The hideaway would be lost without skilled physicers like yourself. Thank you for the kind words. Truly. But I'm sorry. I'm still terrified. The brand is more than just ink on flesh. It's a death sentence. Milk of the wyvern tail lurking just below the surface of the skin. One ill-conceived incision, a single slip, and the poison fouls the patient's blood. Failure means death, and even success means tremendous pain. Days of agony as the wound heals. I became a physiker to help people, not to kill them. I don't want to kill anyone. Curse breakers lead hard lives. And the operation is only the beginning. They toil in the shadows, risking life and limb, knowing their efforts will win them neither glory nor acclaim. And yet we never won for volunteers. Why do you think that is? Conviction? They're willing to die? They're willing to fight. To give their lives to create a world where people like us can be more than mere possessions. I know your work isn't easy. But neither is going under the knife.
Be a shoulder for your patients to lean on. Stay strong for them. You sound like Tyre. Do you know what she once told me? It's natural for a patient to feel like they're suffering in solitude. And it's a physicist's duty to see that they don't. Thank you for helping me remember that. I won't falter. Not again. โอ้เมื่อยง่วงแล้วนะ หมดแล้วไปหากราฟดีกว่า Here, what's everyone whispering about? Jill looked white as a sheet when they brought her. Clive, where have you been? เจ้าอยู่นี่ I've นี่ been เอง wanting to ask you something about Torgal. ก็อยากจะถามเจ้าบางเรื่องเกี่ยวกับโทโก้ Where did you get him? Like, เจ้าไปเอามันมาจากที่ไหนอะทีแรกที่เจ้าเจอมันอะ in the first place. พ่อข้าน้ำมันกลับมาเขาพามันมาจากนอร์เทิร์น My father brought him back from one of his expeditions into the Northern Territories. They were crossing a snowfield when they heard his...ได้ยินเสียงร้องหรือเปล่าก็เลยเอามา Seeing no sign of his pack, they took him in. What do you reckon, Torms? It certainly adds weight to the theory. Clive, I believe that Torgal may be no mere hound, but a rare frostwolf, an animal native to the far northern reaches of Valisthea. In one of our oldest bestiaries, I found reference to a frostwolf who served as guardian to an ancient queen of the north. Such was his mastery over ether, he could cast magics on command. His ปก name ป้องราชินีทั้งนั้นเลย was Fenrir. Fenrir the Frostwolf. เป็นเวียอ๋อ Now, the annals do not state it explicitly, but I have reason to believe this queen was a dominant of Shiva. แต่ข้ามีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าราชินีที่ว่านั่นคือ dominant of Shiva A girl from the Northern Territories and her faithful hound. One awakens as the dominant of Shiva, and the other... You're saying that Jill granted Torgal his powers? เจ้ากำลังจะบอกว่าชิวเป็นคนปลุกพลังของโทโก้ขึ้นมางั้นเหรอ People called him my hound, but Torgal and Jill were inseparable. He grew up as a faithful companion to the dominant of Shiva, and years later, his powers awakened. พยายามจะแปลประโยคนี้อยากรู้อะบางคนเรียกมันว่าเด็กหมาของข้าแต่โทโก้และจิว
แต่เป็นโทโก้และจิลนั่นแหละที่แยกกันไม่ออกที่ไม่แยกกันไปไหนแยกจากกันไม่ได้ที่เงียบคือพยายามแปลอยู่นะมันโตมาแล้วก็ซื่อสัตย์มันโตมาแล้วก็ซื่อสัตย์กับ Dominant of Shiva แล้วไม่กี่ปีหลังจากนั้นพลังมันก็ตื่นขึ้นพลังนางก็ตื่นขึ้น You're right. If it weren't for Torgal blasting those bastards to Kingdom Come, Jill would have been for it. ชีเป็นคนทำให้มันตื่นขึ้นมา Though Torgal's power is his own. แต่ตอนนี้พลังโทเกิลเป็นของเจ้าแล้ว As a Frostwolf, it had only to be unlocked. Oh, get you, Torgal. สุดยอดเลยโทเกิล You're an even finer hound than we thought. And regarding your original concern, you need not fear for Torgal's health. Why, the beast has the appetite of a behemoth. Just this very morn, I found him with his nose buried in my nuts. คือจริงๆมันน่าประหลาดใจตั้งแต่อายุยืนขนาดนี้แล้วล่ะ There you are. เจ้าอยู่นี่เอง I've been looking everywhere for you. Bernard's here. เจ้าบอก I need you to introduce หาเจ้า us so ข้าหาเจ้าไปทุกที่เลยเบอร์นาร์ดอยู่นี่แล้วก็อยากให้เจ้าแนะนำเขากับพวกเราอย่างนี้เหรอเราจะได้สามารถทำงานได้ I shall be a moment. ข้าขอเวลาแป๊บหนึ่งอย่างวะ Isn't it brilliant? มันสุดยอดเลย It is. ใช่ Well, I couldn't have done it without you. โอ้ยมึงพูดเร็วไปไหนเนี่ยนั่นแหละข้าไม่สามารถทำมันได้ถ้าเจ้าไม่ช่วย เจ้าและทุก You คน and เลย everyone else. But I promise I'll pay you back. ข้าสัญญานะว่าข้าต้องตอบแทนเจ้าแน่ข้าจะตั้งใจทำงานให้เจ้าเลยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้น I'm ไป gonna whip my fingers to the bone for you lot. Starting right now. Just you wait. แต่รอแป๊บ I'll make wonders like this world's never. ข้าจะทราบบางอย่าง Then I look forward to seeing them. ที่สุดยอดไม่มีใครเห็นมาก่อน แล้วตอนนี้จอยก็แบตหมด Now that that's settled, I wonder if Vivian's made any progress tracking down Kupka. แล้วเมื่อจอยแบตหมดนั้นเราว่าเราไปนอนดีกว่า ได้หน่อยหนึ่งนะวันนี้
เซฟแล้วก็ไปเจอกันใหม่พาร์ทหน้าสำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากนะครับฝากกด Subscribe ช่องแล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube เลยสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย